sy'n agosau. Diffodd mae'r haul yn cefio I ffwrdd. Mae'r glaw yn disgyn. Sefyll uwch ben mae'n haws i'w gweld yr hyn sy'n cuddio o'r ddim ni. Mae amser yn parhau, Gwenad a eich dagrau. Helo, blantos Ysgol Gymraeg Casnewydd, Mrs Davies yma, a rydw I yn mwynhau mynd am dro pob dydd. Ac wrth fynd am dro, rydw I wedi sylwi, os chi'n gweld, ar y cerrig hyfryd yma wrth I fi fynd o gwmpas, a dwi'n siŵr bod rai o chi wedi gweld rai o rein wrth fynd o gwmpas, neu efallai bod chi wedi creu rai o chi'n. Wel, mae gyda ni her I ni wneud yn yr ysgol, yn peidiwch â phoeni os dydych chi ddim yn dod i'r ysgol, gallwch chi ddal wneud y dasg adre. Rydyn ni'n mynd I creu cerrig caredigrwydd ein hunain, gyda negeseuon hyfryd mwyn codi calonau pobl, a fe wnewn ni wedyn wneud arddangosfa ohonyn nhw yn yr ysgol. Felly, yn y fideo yma, dwi'n mynd I ddangos ychydig enghreifftiau dwi wedi gweld, a dwi'n siŵr byddwch chi'n gallu creu rai hyfryd eich hun. Diolch! Gwenad a eich dagrau nôl. Rhyddhewch y golau sydd angen I greu'r enfys yn y glaw. Yr enfys yn y glaw. Wel, dyma fi wedi ffindio llawer iawn o gerrig wrth I fi fynd am dro. Hefyd, mae llwyth ohonyn nhw fan hyn, llawn negeseuon o caredigrwydd a hapusrwydd I gadw pobl yn hapus. Fi'n edrych ymlaen I gweld eich rai chi. Mae amser yn parhau, Gwenad a eich dagrau nôl. Rhyddhewch y golau sydd Wel, blantos Ysgol Gymraeg Casnewydd. Rydw I wedi dangos y cerrig codi calon, yr ydw I wedi gweld wrth gerdded o gwmpas y lle, a eich swydd chi nawr, eich tasg chi nawr yw creu rai eich hun ar gyfer arddangosfa yn yr ysgol. Felly o'n i'n meddwl a byddwn ni'n creu cwpl o rai fy hun I roi enghraifft I chi, a dwi wedi bod yn creu rai Cymraeg fel fyddwch chi'n gwneud yn yr ysgol. Gyda lluniau a negeseuon yn nhw. Felly dyma'r un gyntaf dwi wedi creu, sef cwtch. Gan bod ni'n methu rhoi cwtch I bobl, ond i'n meddwl byddwn eitha neis I ni gael cwtch. Yr un nesaf sydd gen I, does dim geiriau yr un yma, ond dwi wedi dewis o Derbyn a'r heilwen, a wedyn mae'r blodau yn siap calonau, achos o'n i'n meddwl mwyn am yn I codi calon rhywun. A wedyn, yr un olaf dwi wedi dewis, os chi'n gweld, mae gyda fi enfys, a mae hi'n bwrw glaw, ond mae'n dweud daw'r enfys wedi'r glaw. Bydd yr enfys yn dod ar ôl glaw mawr, a bach o heilwen, mae yna wastad enfys, felly mae yna wastad rhywbeth I edrych ymlaen ati. Felly, dyna fy ngherrig I, a dwi wir yn edrych ymlaen I weld eich rai chi. Hwyl! Sefyll uwch ben mae'n haws i'w gweld yr hyn sy'n cuddio o'r ddim ni.